Ӕхсӕз мӕймӕ Цӕгат Ирыстоны уазджытӕ ӕмӕ цӕрджытӕ 23 милуан хатты спайда кодтой банчы картӕтӕй. 17 миллиард сомы бӕрц бафыстой алыгъуызон товартӕ ӕмӕ лӕггӕдтӕн. Ӕлхӕдтытӕн электрон хуызы фидын райдыдтой 39% арӕхдӕр. Уый фаронимӕ абаргӕйӕ у уыцы бӕрӕггӕнӕн. Цы хца бахардз кодтой, уый та фӕфылдӕр 47% бӕрц. Афӕдзы рдӕгмӕ республикӕйы банчы картӕтыл бафтыд 874 мины. Цӕгат Ирыстоны кусы 548 банкомат ӕмӕ 6000 электрон терминалы. Республикӕйы Националон банчы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй Уӕрӕсейы банк стыр ӕргом здахы йӕ инфраструктурӕйы рӕзтмӕ. Ӕххуыс ын кӕны регионы хицауад дӕр. Уӕрӕсейы банчы хайад регионы хицауадимӕ бафыста сӕрмагонд бадзырд. Уымӕ гӕсгӕ электрон хуызы фидыны гӕнӕнтӕ хъӕуы парахат кӕнын ӕмӕ уыцы хъуыддагӕн аразын хъӕугӕ ӕппӕт мадзӕлттӕ дӕр. Ныхас цӕуы дӕрддзӕф хъӕутӕ ӕмӕ горӕттыл. Проектыл кусдзысты афӕдзы кӕронмӕ. В рамках данной дорожной карты реализуются такие мероприятия, как расширение инфраструктуры по приему платежных карт, реализация транспортного проекта, которая предполагает для жителей и гостей республики оплату на транспорте не только наличными, но и в безналичной форме, а также расширение сети так называемых пунктов финансового просвещения на территории всей республики.